I niko grešku da prizna neće, vraćaš se njemu jako zna ko. Bože ti čuvaj samo nju, više joj ništa ne mogu da dam. Čuvaj to moje izgubljeno lane, a ja ću dalje kako umijem i znam. Bože ti čuvaj samo nju, više joj ništa ne mogu da dam. Čuvaj to moje izgubljeno lane, a ja ću dalje kako umijem i znam. Svako u duši tajnu skriva, a moja tajna ostaćeš ti. I neću reći da ti si kriva, što život ne živim kao svi. I neću reći da ti si kriva, što život ne živim kao svi. Bože ti čuvaj samo nju, više joj ništa ne mogu da dam. Čuvaj to moje izgubljeno lane, a ja ću dalje kako umijem i znam. Bože ti čuvaj samo nju, više joj ništa ne mogu da dam. Čuvaj to moje izgubljeno lane, a ja ću dalje kako umijem i znam. A ja ću dalje kako umijem i znam. Moj Dragane, samo kad bi znao, došlo bi mi odmah iz daleka. Ovdje gdje se čuju trube, ovdje gdje si tri put gube, sve samo na tebe čeka. Ima nešto što od mene krije. Fine eyes and me, always ready to go on a quest. La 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 la. And we, word and see, we're simply your best. Туалетна хартия на промоция. Кредитка. Мариане, имате ли диария? Гледайте новото музикално шоу. Ей, че няма нищо интересно в тая телевизия. Георги! Ще спреш ли да чувъркаш това дистанционно през 5 секунди и да ми сменяш каналите? Ей, ще развалиш телевизорът, чисто нов е. После ти ще купуваш с твоите джобни. Ей, значи... Добре, мамо, стига. Искам да гледам нещо интересно. Страдате ли от запек? Не, Рич, не ме убивай, Рич! Сакъс. Ай, чогюзе. Абе, Георги, престани да чувъркаш това дистанционно, бе, момченце. И значи не мога да си изгледам турския сериал заради тебе. Ко толкова търсиш? Голямо чувъркане, голям зор, голямо нещо. Човек и телевизия не може да гледа. Ей, значи дай ми това дистанционно тука. Когато сам започваш да си изкарваш заплатата и си купиш телевизор, тогава ще чувъркаш насам натам. Същия като баща си. Не, значи, гледай сега, не работи! Какво стана? Ей, значи развали го. Не е развалено, просто не натискаш правилното копче. Ела да го оправиш сега. Дай.
Can I get an encore? Do you want more? Cook and roll with the Brooklyn boys. So for one last time, I need y'all to roll. Now what the hell are you waiting for? After me, there should be no more. So for one last time, nigga, make some noise. Get him, Jay. Who you know fresher than Ho? Riddle me that. The rest of y'all know where I'm lurking, yeah. Can none of y'all mirror me back? Yeah, hear me rap, it's like hand G rapping his prime. I'm young H.O., rap straight from dead. Back to take over the globe, now break bread. I'm in Boeing Jets, Global Express. Out the country, but the blueberries still connect. On the low, but the yacht got a triple deck. But when you young, what the fuck you expect? Yep. Grand opening, grand closing. Goddamn your manhole, crack the can open again. Who you gonna find open the head with no pen? Just draw inspiration. Who you gonna see you can't replace him with cheap imitation for these generations? Hardcore, do you want more? Cook and roll with the Brooklyn boys. One last time, I need y'all to roll. Yeah. Now what the hell are you waiting for? After me, there should be no more. So for one last time, they would make some noise. What the hell are you waiting for? Look what you made me do. Look what I made for you.